Misaun Repúblika Populár Xina ba Asuntu ASEAN, liuhusi média China Daily, organiza semináriu kapasitasaun média ho tema jerál ASEAN Media Capacity Building. Semináriu durante loron lima husi loron 14 to'o loron 18 fulan Jullu ne'e, realiza iha Rejiaun Administrativu Espesiál Hong Kong, Xina. Profisionál média ne'ebé hola parte iha semináriu ida-ne'e hamutuk média 20 ne'ebé mai husi nasaun membru ASEAN, hanesan Kamboja, Filipina, Indonézia, Laos, Malázia, Singapura, Tailándia, Vietnam, Xina, inklui Timor-Leste. Objetivu husi semináriu ida-ne'e atu kapasita no vizionaliza organizasaun média sira iha nasaun membru ASEAN nia laran, hodi eleva sira-nia kompeténsia no koñesimentu ba mudansa no transformasaun mundu jornalizmu, husi média tradisionál ka konvensionál ba média dijitalizasaun, liga ho ezisténsia intelijénsia artifisiál ne'ebé invade daudaun. Iha loron dahuluk, formadór ao mesmo tempo hanesan jornalista senior, atuál vise-diretór Departamentu Multi China Daily, Romulo T. Luib, fó koñesimentu kona-ba evolusaun média ho nia impaktu sira iha futuru, The Evolving Media Landscape, What Does the Future Hold? Nia haktuir iha mudansa boot no dezenvolvimentu teknolojia avansa maka'as, ne'ebé média tradisionál sira hasoru hodi hakat ba plataforma média dijitál. Tanba ho avansu teknolojia hanesan ohin loron, publikasaun no diseminasaun informasaun presiza halo tuir audiénsia sira-nia hakarak, nune'e mós konteúdu notísia tenke atuál, faktuál no akuradu. Ritmu notísia tenke úniku ho nia terminolojia rasik, hodi bele atrai audiénsia sira. Entretantu, polítika redasaun, rekursu umanu no rekursu ekipamentu sai vitál ba instituisaun média, no tenke apropriadu duni. Romulo salienta, iha sala redasaun, média avansadu sira komesa estabelese intelijénsia artifisiál, hodi fasilita ba programasaun sira, nune'e utilizasaun ba rekursu umanu hahú limite ba daudaun. No iha sesaun ida-ne'e mós, reprezentante husi média ida-idak ne'ebé partisipa iha semináriu ne'e aprezenta sira-nia polítika no situasaun atuál ne'ebé sira hala'o hela, inklui dezafiu no atinjimentu evolusaun média iha era modernu ida-ne'e. Nune'e, ambiente diskusaun ne'e la'o interesante, tanba partisipante sira interativu tebes. Aleinde ne'e, profisionál média sira husi nasaun ASEAN hala'o mós vizita ba Cyberport, hodi haree no troka hanoin kona-ba Harmony Tech and Inflytech, nune'e bele a par ho dezenvolvimentu no ezisténsia intelijénsia artifisiál ho teknolojia modernu perante ekonomia avansadu iha rai Hong Kong. Fasilidade teknolojia bele utiliza hodi halo tradusaun husi língua ida ba língua seluk ho simultánea no akuradu tebes. Reprezentante média sira mós vizita Konsellu Lejizlativu Rejiaun Administrativu Espesiál Hong Kong, troka impresoens kona-ba polítika no sistema governasaun Hong Kong nian, nune'e mós vizita ba média South China Morning Post. Partisipante sira mós hala'o viajen husi Hong Kong ba munisípiu Shenzhen, kuaze oras 2 viajen ho autokarru. Iha Shenzhen, ekipa vizita kompañia boot Build Your Dream, no rona no aprende istória kona-ba ezisténsia kompañia refere iha área teknolojia, setór komérsiu, tipu veíkulu sira no espozisaun relasionadu sira. Ekipa mós hetan oportunidade hodi koko komboiu elétrika no kondús karreta elétrika ho vária oioin. No ekipa kontinua hala'o vizita ba Aptech Robotics, hodi haree kle'an kona-ba aplikasaun intelijénsia robot ne'ebé bele halo tuir ema nia instrusaun. Portantu, infraestrutura intelijénsia artifisiál no tendénsia dezenvolvimentu teknolojia la'o avansadu tebes iha nasaun Xina, liuliu iha Hong Kong. Ikusliu, ekipa profisionál média sira troka impresaun ho reprezentante TV Phoenix no média content creators Xiao Hongsu kona-ba plataforma média sosiál iha área komersiál, publisitáriu no área seluk tan. Husi Hong Kong, Abraão de Jesus, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.